Alore Zofar, il Naamatît, al cjapà le peraule e al disè: Par chest i miei pinsîrs mi oblein a rispuinditi, par vie dal savoltament che o sint in me. O ai scoltade une lezion che mi umilie, ma il gno sintiment mi ispire a replicâti. No sâstu che di simpri, di cuant che l'om al è stât metût su la tiere, la gjonde dai triscj e dure pôc, e la ligrie dai disonescj e sparìs intun lamp? Ancje se la sô ambizion e va sù fin tal cîl, e il so cjâf al sfilie i nûi, al sparissarà par simpri, come la sô porcarie, e chel che lu à viodût al disarà: Là isal? Si sfante come un sium e no si lu cjate plui, si slontane come une vision di vie pe gnot. Il voli che lu viodeve no lu viôt altri, e ancje la sô cjase lu à pierdût di voli. I siei fîs a varan di rifondi ai puars e lis lôr mans surtornaran indaûr lis sôs ricjecis. I siei vuescj, inmò plens di vigurie, cun lui a son distirâts intal pulvin. Se il mâl pe sô bocje al è stât dolç, e se lu platave sot da lenghe, se lu guste cence parâlu jù, tignintlu fûr cuintri dal cîl de bocje, il so mangjâ si coromp tai siei budiei, deventant dentri di lui un velen di lipare. I bens che al veve glotûts ju torne fûr, Diu jai pare fûr de panze. Al à supât velen di madrac, une lenghe di lipare lu cope. Nol viodarà plui ruius di vueli, rius di mîl e flôr di lat. Al torne il prodot de fadie, cence vêlu gjoldût, e ce che al veve vuadagnât cui trafics no i dà ligrie. Parcè che al à tibiât e lassât in miserie i puars e al à robât lis cjasis che nol veve fatis sù. Parcè che la sô panze no à savût contentâsi, no rivave a parâsi de sô brame. No si salvave nuie de sô rapine, par chel la sô furtune no à tignince. Te colme de bondance si cjatarà intrigât, ducj i colps de disgracie a plombaran sore di lui. Cuant che al starà par jemplâ la sô panze, Diu al discjadenarà cuintri di lui il fûc de sô rabie e i fasarà plovi intor boris. Se al scjampe a l'arme dal fier, lu passarà fûr par fûr l'arme di bronz, al tire fûr la frece dal so cuarp, e cuant che la spice e bandone il fiât, lis poris si butin sore di lui. Dut il scûr al è risiervât par lui, lu glot un fûc no impiât dal om, che al consume ce che al è restât te tende. Il cîl al met in lûs la sô tristerie, e cuintri di lui e jeve sù la tiere. Une montane i mene vie la sô cjase, aghis tremendis te dì de sô fumate. Al è chest il destin che Diu al prepare pal trist, la part di ereditât che Diu i à distinade. Job al cjapà le peraule e al disè: Scoltait cun atenzion lis mês peraulis, che al sedi almancul chest il confuart che mi dais. Veit pazienzie intant che o feveli, e cuant che o varai fevelât, rideimi pûr. Mi lamentio forsit di un om? No aio duncje reson par cjapâ gnervôs? Voltaitsi viers di me e o restareis, e meteitsi la man su la bocje. Cuant che o pensi sore, o resti sconsortât, e la mê cjar e je dute un sgrisul. Parcè vivino contents i triscj e deventâts viei ur cres il lôr podê? La lôr fiolance e cjape pît in lôr companie e a viodin cressi i lôr germois. Lis lôr cjasis e son siguris, cence pericui, e il baston di Diu nol pese su di lôr. Il lôr taur al inmangìs e nol fale. La lôr vacje e fede e no dispiert. A mandin fûr i lôr canais come un trop di pioris, e i lôr fîs si butin tal bal. A cjantin compagnâts di tamburei e citaris e si divertissin sunant il flaut. A finissin i lôr dîs plens di furtune e a van jù pacifics in chel altri mont. E pûr i disevin a Diu: Slontaniti di nô, parcè che no volìn savênt des tôs stradis. Cui isal l'Onipotent, che o scugnìn servîlu? Ce nus rivial a nô se lu preìn? La lôr fortune no ise tes lôr mans? Il pinsîr dai triscj al è lontan di lui. Tropis voltis si distudial il lampion dai triscj e su di lui plombie la disgracie, o la rabie di Diu ur mandie patiments, e sono come stranc denant dal aiar e come pule tal mieç dal burlaç? Diu, tegnal pront il cjastic pai siei fîs? Jal fasial paiâ invezit a lui, par ch'al impari. Ch'al viodi cui siei voi la sô ruvine e al bevi la rabie dal Onipotent. Ce impuartial de sô cjase dopo muart, cuant ch'al à colmât il numar dai siei mês? Si puedial forsit dâi lezion a Diu? Al è lui ch'al judiche lis creaturis plui altis. Un al mûr te colme de sô vigurie, in plene trancuilitât e cuiete. I soi ombui e son fodrâts di gras, e la medole dai siei vues e je inmò frescje. Un altri al mûr plen di marum, cence vê gjoldût felicitât di sorte. Ducj i doi si son distirâts intal pulvin, taponâts dai viers. Sì, o sai ce che o pensais, e li tristeris che o tessieis cuintri di me. Di fat o diseis: dulà ise la cjase dal grant, e dulà ise la tende là che vivin i triscj? Parcè no lu domandaiso a di chei ch'a passin e no crodeiso a ce che lôr a contin? Te dì de disgracie il trist se puarte fûr, te dì de rabie al è metût a salvament. Cui butial in muse la sô condote? E ce ch'al à fat, cui al fasial paiâ? Cuant che al sarà menât te tombe, si svee parsore de sô grumbule. Il grump dal sepolcri je lizêr. Daûr di lui e ven dute la int, e denant di lui une sdrume di no podê contâle. Parcè alore pierdi timp a confuartâmi? Des vuestris rispuestis nol reste che rût ingjan.